Kunan día devoción matutinanchik kallpachawasun. Chayrayku qanqa ama reparanaykichu tiyan tiempoykita. Dedicay maychu sapa p'unchay Diosninchikman kawsayninchikta. Chantá reparayki maska bendicionestachus Dios jaywasuyki kawsayniykiman chantapis wasiyniykipi. Munasqa khuyamasi kunan día devoción matutina parlawanchik imaynatá apóstol Pablo wisk'asqa karqa icharis? Chayrayku payqa niwanchik kunan día kay carta Filipensespi maychus kasan ujniyuj chantapis 11 iskay 11 kinsa chijllasqan nina jinata. Hermanos munani yachanaykichejta kayta tukuy ñak'arisnasqaykichejmanta, qankunapis yanapa kasqa evangeliota astawan ñawpajman rinaykichejpaj. Ajinapeqa kamachi jina wasipi soldados chantá tukuy yachanku Cristo chayrayku preso kasqayta. Apóstol Pablo karqa preso, runas runamasin apachej karqa icharis wisk'achej. Payqa evangeliota apaj karqa, chaytaj mana gustajchu kay runamasinta. Chayrayku payqa yuyarichispa kasarqa kayta. Wisk'asqapis karqani, pero kacharisqa karqani, Diospaj wajllasqan kani nispa. Ñawiriy munani imaynatachus kay devoción matutinanchejpi willawanchej nispa kayta. Diabloqa wisk'acherqa uj mensajerota, uj kachachita, maypitaj nerqa pay wisk'ay aterqa runata, pero mana wisk'ay aterqachu chay qhelqasqata chay mensajeta. Apóstol Pablo cadenaswan karqa arí, pero Señor Jesucristo qorqa uj jatun corona kawsayta. Sapa ujpis testimonio kanchej, kawsayninchej kasan uj testimonio. Pablo wisk'asqa kasarqa delincuente jina mana juchayoj, pero paypaj willasqanqa esperanzata qosarqa aska runa masinman. Chantapis nillantaj, jawapi, karupi apostolqa quejakuspa karqa cadenasninwan, pero Diostaj consagrarqa, Diosninchejtaj payman yachayta kusiyta qorqa. Chay consagrado separasqa kayqa aswan especial churarqa apóstol Pablotaqa. Chayrayku, aunque qanpis noqapis cadenasniyoj watasqas makinchejmanta kasanchej, tukuy juchasniyoj o tal vez ima llakiyniyoj chayqa, kunan Diosninchejman mañana kacharinawanchejta. Oracionllapi payllapi noqanchej kacharispa kasun, chantapis p'isqo jina phaway atisun karuta testimonios kanapaj runa masinchejpi. Kayta mañakuy kunan día, chantapis noqa mañasaj Diosninchej Tataman. K'aya ama faltaychu, suyaspa kasayki. Diospaj yanapayninwan kanachej kunan día.